Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, meurumpok lom deungon lôn dalam saboh video nyang akan tabahas, khususnya masalah Aceh pasca damai RI dan GAM. Jadi, syedara meutuwah, nibak uroe nyang berbahagia raya nyoe, saleuem takzim keu mandum bansa Aceh, pat mantong droeneuh beurada, baik nyang na dalam nanggroe atau nyang na di luwa nanggroe. Jadi, ka lheueh tarasa geutanyoe soe-soe mantong nyang meumimpin Aceh, lheueh damai mulai 2005, syedara meutuwah. Nyang bak periode phon tsunami dan geupimpin Aceh lé Teungku Agam, yaitu Bapak Irwandi Yusuf. Lheueh nyan meugantoe deungon Dato Doktor Zaini Abdullah dan Muzakir Manaf. Lheueh nyan meugantoe lom deungon Irwandi dan Nova Iriansyah, sehingga Irwandi meurumpok musibah dan dilanjutkan lé wakil gobnyan, yaitu Bapak Nova Iriansyah. Jadi, syedara meutuwah, mandum-mandum geutanyoe ka tateuoh peubanding-bandingkan, kareuna mandum-mandum geutanyoe ka dewasa, ka carông, ka rayeuk, ka muphom kiban keuadaan Aceh, ka tateuoh peubanding-bandingkan, syedara meutuwah. Kiban udeb watée masa Irwandi phon tsunami, kiban lheueh nyan masa Zikir, yaitu Zaini Abdullah dan Muzakir Manaf, dan kiban jinoe masa Nova Iriansyah, syedara meutuwah. Masa periode Iriansyah, kiban jinoe. Jadi, lôn pribadi, nyoe peundapat pribadi, syedara meutuwah, hana meuikot mandum bansa Aceh. Nyoe seulaku peundapat pribadi lôn neuk peugah dalam hai nyoe, syedara meutuwah. Bak thon 2024, insya Allah, meunyoe hana halangan sapeue, geutanyoe akan na lom saboh pilihan raya, yaitu pemilihan gubernur, bupati, dan wali kota, dan ya, DPRD dan DPRK. Jadi, syedara meutuwah, layak lôn neuk peugah bahwa dari pertimbangan-pertimbangan nyang ka lheueh takalon jinoe, syedara meutuwah, bak thon 2024 geutanyoe bansa Aceh jeuet tapiléh lom gubernur Aceh dari nyang berlatar belakang, yaitu mantan kombatan GAM, syedara meutuwah, atau mantan kombatan GAM soe mantong nyang meunurot droeneuh layak. Tapi meunyoe usul lôn, syedara meutuwah, nyoe pribadi, dari hasil penelitian, dari hasil penelaah lôn pribadi, syedara meutuwah, dari hasil lôn pantau di keuadaan Aceh nyoe lôn pribadi, syedara meutuwah, maka geutanyoe ureuëng Aceh, mandum pemuda-pemuda Aceh nyang na bansigom Aceh di 23 kabupaten dan kota, syedara meutuwah, layak that geutanyoe tapiléh, yaitu Panglima Muzakir Manaf, syedara meutuwah. Keu jeuet lôn ka beurubah, syedara meutuwah. Mungken watée neukalon video nyoe, keu jeuet lôn ka sigoe sapeue haba, syedara meutuwah. Kon sigoe sapeue haba, syedara meutuwah. Geutanyoe ka lheueh tapeugét perbandingan, syedara meutuwah. Geutanyoe ka lheueh tapeugét perbandingan antara sinyoe duek keu gubernur, sijéh duek keu gubernur, sinyoe duek keu gubernur, syedara meutuwah. Beuneuteupeu lé droeneuh bahwa keukuatan ekonomi rakyat Aceh leubeh teuga watée masa Doktor Zaini dan Muzakir, syedara meutuwah. Jadi, periode peningkatan ekonomi rakyat leubeh teuga watée masa periode Zaini Muzakir, Doktor Zaini dan Muzakir Manaf, syedara meutuwah. Jinoe ekonomi rakyat cukup brat leumoh, syedara meutuwah. Keu jeuet leumoh, hana pemberdayaan ekonomi rakyat, syedara meutuwah. Adak na dana refocusing, refocusing hana meuguna untuk rakyat dana nyan, syedara meutuwah. Rakyat jimeudeb-udeb keudroe dalam suasana nyoe, suasana pandemi covid corona nyoe, syedara meutuwah. Semoga geutanyoe beuseuhat mandum, syedara meutuwah. Jadi, cukup layaklah mandum bansa Aceh, mandum bansa Aceh pat mantong droeneuh beurada nyang na di 23 kabupaten dan kota bak 2024 nyoe, layak that nyoe lôn, lôn pribadi geutanyoe tabi sigoe teuk tanggong jaweueb keu Teungku Muzakir Manaf atau Mualem, syedara meutuwah. Bék neutanyong lôn keu jeuet beurubah, syedara meutuwah, keu jeuet beurubah. Karena dalam politik nyoe biasa dalam hai-hai piléh meumiléh, syedara meutuwah. Nyan ban, syedara meutuwah, jadi keu jeuet lagée nyan tapeugah, syedara meutuwah. Tabi keuseumpatan, syedara meutuwah. Tabi keuseumpatan sigoe teuk keu partai droe, syedara meutuwah. Nyan ban, karena partai hana salah, tapi nyang salah adalah oknum-oknum yang mempermainkan agenda-agenda rakyat yang dalam partai, syedara meutuwah. Jadi, lôn ajak mandum-mandum aneuk muda Aceh, lôn ajak mandum-mandum pemuda Aceh, pemudi Aceh, pat mantong droeneuh beurada, supaya bak 2024 tapeukong lom panglima geutanyoe, yaitu Muzakir Manaf, syedara meutuwah. Karena nyan hasil peunelaah lôn pribadi, syedara meutuwah. Hasil daripada penelitian lôn kalon-kalon keuadaan Aceh uroe nyoe, syedara meutuwah. Ka lheueh tapeujok Aceh bak jaroe Parnas, tapi Aceh nyoe teutap hana jiteuoh keulola, syedara meutuwah. Hana jiteuoh keulola, meukeurabée lheueh, syedara meutuwah. Dan le hai-hai nyang ka lheueh geupeugét lé Doktor Zaini dipending bak rezim Nova Iriansyah nyoe, bak rezim Gubernur Nova Iriansyah, lagée gaji-gaji guru seumeubeuet. Nyan mandum dipending, syedara meutuwah. Adak meudeh guru-guru lam gampông na lah gaji meu-700 ribée walaupun 2 buleuen sigoe, syedara meutuwah. Nyan mandum dipending, teutapi péng nyan nyang dipending nyan dipeusilfa, syedara meutuwah. Hana manfaat sapeue pih keu rakyat meunyoe ka silfa, syedara meutuwah. Jadi, wajar that geutanyoe tapeugét saboh perbandingan dan droeneuh mandum pemuda dan pemudi Aceh neupeugét saboh perbandingan. Jadi, beusaban-saban geutanyoe, syedara meutuwah. Bék tuwoe neuh, layak that geutanyoe bak 2024 tabi sigoe teuk keupeurcayaan keu mantan Panglima Gerakan Aceh Merdeka, yaitu Teungku Muzakir Manaf atau Mualem, syedara meutuwah. Jadi, nyan jeuet keu bahan peutimbangan keu mandum droe-droe neuh daripada haba lôn uroe nyoe, syedara meutuwah. Nyan ban ka lheueh takalon, syedara meutuwah. Mualem, nyoe meunurot lôn, walaupun lôn beureukon berseberangan, lôn sering that lôn, watée lôn piléh Irwandi periode nyang baroesa nyan, le that lôn peugét-peugét status keu Mualem, syedara meutuwah. Maka dari sinoe lôn lakée meuáh, syedara meutuwah. Jadi, ukeue nyoe jeuet geutanyoe bansa Aceh mandum pemuda-pemudi Aceh untuk tapeukong posisi Mualem sebagai calon kuat gubernur Aceh 2024, syedara meutuwah. Ka jeuet 'oh noe mantong supaya jeuet keu bahan peutimbangan. Lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.